Sawadee krab. My name is Lukas Gasser. I'm Deputy Head of Mission at the Embassy of Switzerland in Thailand. And I'm here today to explain a little bit about the system of education in Switzerland and about the offer that we have at our universities. Switzerland is very known in Thailand education-wise because of the very good hospitality management schools that we have in Switzerland. But today we wanted to tell the interested Thai people also about the other things that we have in offer, the 12 public universities especially, which are excellent worldwide. They belong to the top class of universities, especially in fields like engineering, business, MBAs, pharmaceutical studies, chemistry, and architecture and design. So I'm looking forward to spend this time today with you. สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศหรือเรื่องของการไปเรียนเมืองนอกค่ะสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ในช่วงของเล่าเรื่องเรียนนอกบอกเรื่องทุนกันอยู่ค่ะและวันนี้ทางรายการก็จะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะซึ่งจริงๆแล้วประเทศสวิตเซอร์แลนด์พวกเรารู้จักกันดีกันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงทั้งในเรื่องของยาเรื่องของนาฬิกาเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเรื่องของช็อกโกแลตใช่ไหมคะจริงๆแล้วน้องๆอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังในระดับโลกเช่นกันในเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะการเรียนการสอนในด้านธุรกิจการโรงแรมหรือเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะแล้วก็วันนี้ทางรายการก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ2ท่านซึ่งจะมาเป็นแขกรับเกียรติให้ความรู้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับเราค่ะแขกท่านแรกคือคุณลูคัส กาเซอร์ซึ่งมีตำแหน่งเป็นอุปทูตของสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์แห่งประเทศไทยนะคะและอีกท่านหนึ่งคือคุณปราณีทั่งพิทักษ์ไพศาลหรือคุณหลุยซึ่งเป็น Managing Director ของบริษัท Further Education จำกัดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอบคุณมากนะคะที่สละเวลามาให้ข้อมูลกับทางรายการ Thank you very much for joining our program. Thank you very much for the invitation. Okay, thank you. So, okay, we know about Switzerland. Everyone know about Switzerland, about gold, about chocolate, about the tourist places, very nice, yeah, and about many things. And also in terms of the education, Switzerland is very famous for the education in hotel management, hospitality related area. So we're going to talk about that later, but can you briefly explain in terms of the education system, Thailand and Switzerland, what's the difference or are we the same? I mean, this is the information for the person who want to transfer and want to go to study over there. No, Switzerland and Thailand, thank you very much, are very comparable in the sense of the curricula. Our students finish first 12 years of compulsory school. Okay. And then after graduation, they make a Bachelor of Arts and then a Master of Arts in the university. And the Bachelor normally takes 3 to 4 years. And the Depending on the area of study? In the areas of study, of course, of the university. So the systems are quite comparable. Maybe the culture is a little bit the difference. We have a very inquisitive system of studies. We are fostering curiosity very much, and the students are encouraged to be bold, to be questioning, asking questions, and so on. Okay, so in terms of the system, it's pretty much the same. We finish high school after 12 years of study, then bachelor degree, master degree, and doctoral degree. Exactly. Yeah. Okay. And about your here at the embassy, so what you do to promote Switzerland education here in Thailand? Yes, at the embassy we promote Switzerland as a place for education through the media, like here. So thank you very much for this invitation, which is always very welcome to us as well, because then we have the occasion to explain our education system and why it is important and interesting for Thai students to come to Switzerland. We also participate in education fairs, like the OCSC fair, for example, which every year our embassy, together with the hotel management schools represented here in Thailand, have their stands and their booths, and we give away information. We inform also about our scholarships, so there is a lot of information on our website as well. We will inform on that later. Right. Okay. And what about number of Thai students? How many Thai students go to study in Switzerland each year?
I mean, just a rough figure. Good question. There is no absolute figure. There is no official figure on that because the Swiss system is partly private, partly public, and we have 26 cantons which take care themselves of education. So it's not a very centralized educational system. This is also one of the differences with Thailand. But we estimate, we can only estimate, that every year about 100 students from Thailand study in Switzerland. Right, okay. คุณหลุยขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคะคุณหลุยมีอะไรเสริมไหมคะจากที่ทำทางด้านนี้อยู่เด็กประมาณสักเท่าไหร่พอทราบไหมคะก็น่าจะอยู่ในแนวราวปีละ100 คนก็จะเป็นสักประมาณ 6-70% ที่ไปเรียนทางด้านบริหารธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวที่เหลืออีกส่วนหนึ่งก็จะไปเรียนทางด้านการเงินการธนาคารธุรกิจวิทยาศาสตร์เภสัชศาสตร์เพราะว่ามหาวิทยาลัยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยติดอันดับโลกหลายๆมหาวิทยาลัยที่สวิตเซอร์แลนด์ How many university in Switzerland We have 12 You have private and public right Yes we have here I can speak for the public universities there are 12 in Switzerland Right So for a country with about 7-8 million inhabitants it's quite a high number Right We have 12 public universities and then we have 8 universities for applied sciences. So it's about 20. The number is 20. Right. Okay. So you separate. Yes. The University of Science. Is that that's a separate? Yeah. It's a public, isn't it? That's the research universities. The 12, and the 8 others are universities for applied science. This is quite a recent development, a recent creation in the education landscape of Switzerland. Right. What about private?เท่าที่ทราบนะคะก็น่าจะประมาณ10 กว่าโรงเรียนนะคะก็จะมีจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัยถูกไหมคะเป็นโรงเรียนเฉพาะด้านใช่เป็นวิทยาลัยเฉพาะด้านค่ะทีนี้อยากจะขอเสริมเรื่องของเทอมการศึกษานิดนึงในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะเขาจะเปิดเรียนแบบพวกยุโรปทั่วไปก็คือเทอม semester ของเขาจะเริ่มที่ September หรือกันยายนแล้วก็อีกเทอมหนึ่งเทอมที่2จะเปิดที่มกราคมในขณะที่โรงเรียนเอกชนที่สอนทางด้านการโรงแรมส่วนใหญ่นะคะจะเปิดที่มกราคมกับกรกฎาคมเทอมลักษณะมันจะไม่เหมือนกันนะคะการรู้ว่าโรงเรียนแต่ละประเภทเนี่ยเปิดเรียนเมื่อไหร่น่าจะเป็นประโยชน์เพราะในเรื่องของการขอวีซ่ามันจะใช้เวลานานกว่าประเทศอื่นนิดนึงหมายถึงว่าจริงๆแล้วของรัฐบาลจะเปิดเป็นสิงหากันยาใช่ค่ะกันยาแล้วก็มกราคมแล้วอะไรบ้างนะคะที่เปิดมกรากับกรกฎาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกโรงเรียนเอกชนที่สอนทางด้านการโรงแรมการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะส่วนใหญ่จะเป็นด้านนั้นใช่ค่ะเทอมมันจะไม่เหมือนกันโอเคค่ะส่วนตะกี้นี้ที่ทางคุณกาเซอร์ได้พูดถึง Applied Science เนี่ยมันเป็นมหาวิทยาลัยแบบใหม่ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยคำว่า University ของทางสวิสเนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่มีชื่อเสียงมากหลังๆเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัย Applied Science ขึ้นมาซึ่งก็เงื่อนไขการรับหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็จะคล่องตัวมากขึ้นเหมาะกับคนเอเชียมากขึ้นแต่จะเป็นรีเสิร์ชอย่างเดียวหรือเปล่ามีค่ะเดี๋ยวนี้มีทั้งรีเสิร์ชทั้งมีทั้งหลักสูตรคอร์สเวิร์กก็มีแต่เหมือนกับเป็นมหาวิทยาลัยตั้งใหม่เป็นอย่างเดิมๆนั่นจะเป็นอะไรที่โอ้โหเปิดมานานแล้วเก่าแก่ชื่อเสียงโอเคแลนและตัวหนังสือตัวเลขเด็กที่ไปเรียนระดับอื่นมีไหมคะยกเว้นมหาวิทยาลัย What about I mean the majority of students go for university degree right I mean in other sector I mean are there many students is it popular or they just go to the university degree You mean the students in Switzerland in general the Thai students This is of the 100 students that I mentioned we estimate that about 50% go to the hotel management schools Some are going to private primary schools or secondary schools. Right. This is a smaller number, and about 40% are going to the Swiss research universities, the 12 research universities, or public universities. Okay. Then the next question, when we talk about education there, what language do you use? Oh, good question. In daily life and when they have to study there. Yeah, you know that Switzerland is a small country, but very diverse. I think Prani also mentioned it already. We speak 4 languages in Switzerland. We speak German, French. You mean 4 official languages? 4 official languages, yes. Right. German, French, Italian, and there is a small language locally spoken which is called Romansh. It's a language spoken only in Switzerland. The majority is German speaking, about 60%, and 30% are French speaking, and about 10% Italian speaking. Right. Plus, almost everybody nowadays speaks English, at least
when you talk about the environment at a university or in major cities. Maybe in rural areas where there are not so many tourists, people or elderly people maybe don't always speak English. This is the same in every country, right? But normally people understand English. So for a Thai student speaking English, it is possible to study in Switzerland provided the university offers the course in English. And this is the case in many universities. So, I mean, in daily life, people speak probably 4 languages. Not everyone speaks 4 languages, depend on the part of the country. It depends. Many Swiss speak several languages. For example, in my family there were 3 languages spoken: German, French, and Italian. But this is not always the case, of course. So people tend to speak their own language, their mother tongue, German, French, or Italian, plus English. That's the in daily life. Yeah. What about at the university? At the university, it also yes. depend on the location? It depends on the location, yes. So most of the universities are located either in the German-speaking part or in the French-speaking part or in between. For example, Fribourg is a small but very good university which is bilingual French and German. But more and more universities tend to offer courses in English, which is very attractive for foreign students. Right. Okay. So English is actually not official language. It's not an official language of Switzerland, of course, but it's more and more a language which is used in education, in higher education in Switzerland. Right. So in the university now, more and more university, they develop a new program that taught in English, right? That's right. Right. Okay. มีอะไรจะเสริมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของภาษาในเรื่องของภาษาเนี่ยมุมมองคนไทยเนาะใช่มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นประเทศที่มีภาษาทางการถึง4ภาษาประมาณโดยสถิตินะคะโดยประมาณแล้ว 60% เนี่ยคนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะพูดภาษาสวิสเยอรมันประมาณ 30% จะพูดภาษาสวิสฝรั่งเศสแล้วก็ประมาณ 10% เป็นสวิสอิตาเลียนแล้วจะมี 0.5% เนี่ยค่ะที่จะพูดภาษาท้องถิ่นคือโรมันดังนั้นเนี่ยเวลาที่นักเรียนไปเรียนที่นู่นเดี๋ยวนี้เนี่ยหลักสูตรต่างๆในมหาวิทยาลัยทั้งเอกชนและรัฐบาลในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เริ่มสอนหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นดังนั้นคนไทยที่ไปเรียนก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เพราะได้หลายๆหลักสูตรจะเป็นภาคบังคับด้วยซ้ำว่าคุณต้องเรียนภาษาท้องถิ่น1 อันคุณเลือกเอาระหว่างภาษาเยอรมันหรือฝรั่งเศสนี่คือข้อดีซึ่งมันก็จะมีผลกับนักเรียนไทยที่ไปเรียนทางด้านการบริหารธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวจะทำให้เขารู้จักภาษามากกว่าหนึ่งจากเท่าที่คลุกคลีกับคนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะรู้สึกว่าคนของเขาเนี่ยเก่งมากเขาเป็นภาษานะคะแต่ละคนบางคนเป็น5 ภาษาแล้วเป็นแบบเป็นจริงจังนะคะไม่ใช่แบบว่านิดๆหน่อยๆแบบที่เราเป็นกันเขาเป็นจริงๆเขารู้เยอะมากค่ะอันนี้เป็นข้อดีค่ะก็คงต้องพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเรื่องของการศึกษาในประ테ศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ Okay, so we talk in general about the language used over there about the university. Now, for the student who want to go to Switzerland, how can they know which university run which program in which language? I mean, because when you said it's geography, and how can they start? How can they choose the program? Yeah, the best thing, there are mainly 2 sources of information about the Swiss education system and the offer of the Swiss universities. The internet, of course, nowadays, and there the best address is www.swissuniversity.ch, not for Switzerland, swissuniversity.ch. There, the students can navigate themselves. They can choose the university they are interested in. So they can find every university from that website. Yeah, every of the public universities. They also can look after the field of interest for them. And this is maybe a good strategy to begin to see what is taught in Switzerland, what fields of excellence do the Swiss universities have, because we were mentioning a lot about Swiss hotel management schools. This is, of course, one of the very high fields of excellence that we have in Switzerland. We must also not forget about engineering, which is very, very
high standard in Switzerland: business administration, finance, design and architecture, also pharmacy, chemistry. These are all really fields where the Swiss universities are top of the world. Right. Okay. So you can, in this website, you can find the information about the language as well. They can, for example, I would suggest that just try to find, you are interested, for example, in pharmaceutical studies, and go under pharmaceutical studies. Right. And then you can also find out whether your course, whether your program that you're interested in is taught in English or in one of the national languages. Right. Because universities nowadays in Switzerland more and more offer programs in English for foreign students, but also for locals, because locals, Swiss students, also participate in an English language program. So the program that run in English, you also have local students study as well. Yeah, what about in terms of the number of international students? In total, what is the biggest nationality of international students in Switzerland? We have some university has 40 to 50% of international students, and the biggest community is clearly the German students. Right. They speak the same language as a good part of Switzerland. It's close by, and the studies in Switzerland are very, very popular in Germany. Maybe we forgot to tell the students another source of information if it comes to choosing the right university in Switzerland. The viewers can, of course, also contact the Swiss embassy here in Bangkok. You have the department that can provide the service. Education department, which can provide you brochures. You can ask any question to us, and we will answer you. So can they go to the website? And yes. First, what is yes, please. We have a very updated website always. It's www.edmin.ch/Bangkok. And I hope you can put it on the screen as well. And the website is in English? The website is in 3 languages: English, French, and German. คุณหลุยมีอะไรเสริมไหมคะยากเหมือนกันเนาะสำหรับเด็กไทยถ้าจะไปนั่งบางที อาจจะดู จะเริ่มต้นยังไง เอาง่ายๆเลยค่ะถ้าอยากจะรู้ว่าแต่ละโซนของประเทศสวิสเนี่ยพูดภาษาอะไรดูว่าเขาติดกับประเทศไหนในตอนเหนือของประเทศติดกับประเทศเยอรมันดังนั้นเนี่ยประชากรส่วนนั้นก็จะพูดสวิสเยอรมันตะวันตกเฉียงใต้ติดกับประเทศฝรั่งเศสประชากรส่วนนั้นก็จะพูดฝรั่งเศสโทษนะขัดนิดนึงเวลาพูดสวิสเยอรมันนี่คือเยอรมันคือมันไม่ใช่เยอรมันแท้ค่ะ หน่อยนึงเราเรียกเยอรมันแท้ว่าไฮเยอรมันแต่สวิสเยอรมันคือภาษาที่เป็นภาษารากฐานมาจากเยอรมันแต่ว่ามันจะมีคำศัพท์บางคำที่ใช้ในสวิสมากกว่าภาษาที่ไม่เขียน so it means Swiss German is a dialect. Yes, it's quite a big difference. Really? The grammar can be different, the accent, the words. For example, Germans normally they don't automatically understand Swiss German, but we use their language, the real German, the High German, when we write and when we speak formally. ถ้าพูดง่ายๆอะค่ะสวิสเยอรมันจะเป็นภาษาพูดมากกว่าแต่ตัวหนังสือที่เราใช้เขียนเนี่ยก็ยังเป็นของเยอรมันนี่คือสวิสเยอรมันนะคะซึ่งส่วนนี้จะใช้พื้นที่ประมาณ 60% ของประเทศสวิสถ้ามาตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นฝรั่งเศสถ้ามาทางตอนใต้ติดกับประเทศอิตาลีก็จะใช้เป็นภาษาอิตาลีและอย่างที่ใช้ฝรั่งเศสก็เป็นเหมือนกันป่ะคะเป็นสวิสเฟรนช์หรือเปล่าก็คือฝรั่งเศสก็จะเป็นฝรั่งเศสเป็นฝรั่งเศสเลยคือภาษาเดียวกันเลยไม่ได้เพี้ยนก็จะมีอันเยอรมันอย่างเดียวป่ะคะที่ก็ดูจากสถานที่ดูจากอะไรนะติดกับประเทศภูมิประเทศว่าติดกับประเทศไหนโซนนั้นก็จะพูดประเทศภาษานั้นโอเคอิตาลีฝรั่งเศสกับเยอรมันอย่างสมมุติว่ามีนักเรียนคนไทยคนหนึ่งอยากจะเรียนหลักสูตรนี้ในมหาวิทยาลัยไหนเนี่ยสมมุติว่าเขามีพื้นฐานอยู่แล้วเช่นเขามีพื้นฐานภาษาเยอรมันแล้วเขาอยากจะเรียนโซนเยอรมันก็อาจจะต้องไปดูมหาวิทยาลัยที่อยู่ทางตอนเหนือที่ดังๆก็เช่นมหาวิทยาลัยในซูริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีมหาลัยดังๆเยอะหรือบางคนเนี่ยถนัดเพราะว่าเรียนมาตั้งแต่มัธยมปลายบ้านเราภาษาศิลป์ภาษาก็จะมีฝรั่งเศสถ้าคนที่สนใจเรียนภาษานี้ก็อาจจะไปโซนตะวันตกเฉียงใต้ก็มีมหาลัยดังๆเยอะแยะเช่นมหาวิทยาลัยโลซานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็เคยเรียนที่นี่เหมือนกันค่ะโอเคอันนั้นเป็นเรื่องของจุดเริ่มต้นคราวนี้ถ้าเราพูดถึงภาษาที่เขาใช้เรียนส่วนใหญ่จะมีหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมคะคราวนี้ถ้าเราไปดูข้อมูลตรงนั้นเรียกว่า
ในชีวิตประจำวันเนี่ยในมุมมองคนไทยนะคะภาษาอังกฤษเด็กจะไปเรียนต่อก็ต้องสอบให้ได้อยู่แล้วใช่ค่ะแต่ไปถึงมันจำเป็นไหมคะต้องเรียนภาษานี้ไปด้วยเนี่ยจำเป็นไหมในการใช้ชีวิตประจำวันคือถ้าน้องๆเนี่ยเขาตั้งใจจะไปเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะถ้าเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐหลักสูตรที่เปิดสอนเป็นภาษาอังกฤษถามว่าจำเป็นไหมต้องรู้ภาษาท้องถิ่นไม่จำเป็นแต่รู้ไว้ดีกว่าเพราะเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ง่ายขึ้นโดยเฉพาะคนที่อยู่ในโซนพูดฝรั่งเศสโซนนั้นเนี่ยคนจะพูดภาษาอังกฤษน้อยนิดนึงแต่ถ้าเขาเป็นภาษาฝรั่งเศสชีวิตเขาจะง่ายขึ้นเยอะแต่ถ้าเขาอยู่ในโซนที่พูดภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนี่ยพอเพียงแต่ว่าไหนๆไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรียนภาษาท้องถิ่นมันก็เป็นประโยชน์มากขึ้นอันนี้เป็นคือไปเรียนรู้ที่นู่นเอาระหว่างที่ใช้ชีวิตแต่ต้องเรียนก่อนไปเนี่ยจำเป็นไหมคะมันจะอึดอัดมากขนาดนั้นไหมว่าถ้าเราไม่รู้อ่ะอย่างนักเรียนที่ไปเรียนทางด้านการบริหารธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวนะคะจำเป็นไหมต้องเรียนภาษาเหล่านี้ก่อนไม่จำเป็นบางคนไปเนี่ยภาษาท้องถิ่นเป็นศูนย์แต่ในหลักสูตรหลายๆโรงเรียนนะคะที่เป็น private hotel school ที่นู่นเนี่ยจะมีวิชาภาษาฝรั่งเศสหรือเยอรมันให้เลือกเลยเป็น compulsory เป็นภาคบังคับเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่ได้สะดวกสบายมากขึ้นในขณะเดียวกันเวลาที่เขาไปฝึกงานเขาไปทำงานในชีวิตจริงๆข้างนอกเนี่ยภาษาเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับเขาOkay, so in your opinion, why Thai students should go to study in Switzerland? Oh, simply because it's an excellent place to study. It's one of the best places in the world. If Thai students are ambitious enough and above average and willing to work very hard and know exactly, have very clear ideas about their professional futures, I think Switzerland is a very good place for them to study. And also, of course, Switzerland has a very high life quality. And the quality of our universities is really top level in the world. We are among the top ranked universities, for example, the Shanghai University ranking. We are with 3 universities among the top 100. And the Times Literary Supplement in the top 100, we have 4 of our 12 universities which are in this league. So it's really the best among the best universities in the world. คุณหลุยมีอะไรเสริมไหมคะทำไมถึงน่าไปถ้าถามว่าทำไมเด็กไทยควรจะมองประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นหนึ่งในตัวเลือกเมื่ออยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะก็อย่างที่คุณมิสเตอร์กาเซอร์ได้พูดไปก็คือคุณภาพความเป็นเลิศทางด้านวิชาการมหาวิทยาลัยของสวิตเซอร์แลนด์หลายแห่งที่ติดอยู่ในท็อปแรงของโลกนะคะตรงนี้ก็ไม่มีคำถามเลยเพราะว่านอกจากว่าเขาจะได้ความรู้ที่ดีแล้วเนี่ยเขายังอยู่ในสภาพแวดล้อมคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยคนสวิสเนี่ยมีมาตรฐานการใช้ชีวิตที่สูงมากและที่สำคัญเลยคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆทุกคนสบายใจได้คือเรื่องของความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีผลประโยชน์จากเรื่องของการเรียนรู้ภาษาหลากหลายอีกด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่คิดว่าสวิสเป็นประเทศที่น่าสนใจค่ะเดี๋ยวเราคงต้องมาคุยต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะค่ะสำหรับท่านที่ต้องการติชมรายการหรือส่งคำแนะนำให้กับทางรายการสามารถติดต่อมาได้ที่ ProInterEd ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศค่ะเบอร์โทรศัพท์ 02-658-0730 หรือส่งอีเมลมาที่ info@prointered.com ค่ะและอีก2ช่องทางที่สามารถใช้อัปเดตข่าวคราวข้อมูลเรื่องการศึกษาต่อต่างประเทศได้คือ Facebook ไปที่ facebook.com/prointered หรือ Twitter @prointered ค่ะสำหรับเวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ